Naimbag nga malumin nyo kakabsat gagayem. Dagitoy manin tayo agiluto tayo manin kakabsat gagayem. Nya nga mayat nga luto dagitoy ngay. Na mabalin nga ta ato nga kwa ipaksiw nga ta nya. Nata ni longganisa kung kunada. Dagitoy ti pangalan tayo nya kakabsat. Nihimas nga ta daytoy. Kan tayo may luto tayo man kakabsat taramanan tayo man nya. Nihimas dati kunana ni Sarayayas best. Hans, longganisa kunana naman. Ang dapat nakasulot yun eh. The taste that you'll never forget. Mayat si kanya. Kaya, taniman eh. Kunana. The taste that you'll never forget. Kunana niya. Original. Kunana pa, spicy. So, ada nga tatikwa natin. Timpla natin. Gagayam. Ada siguro niya. Kung kunana niya, ada timpla na niya. Ada spicy niya. Ibig sabihin, kung ikantikwa nato, iti timpla nato, yung kasano nga luto yun na ito eh. So, iluto tayo lata niya. Kasano nga tayo luto? Paksiw nga ta, no ka? No, sinabawan. Sinabawan nga ta niya. Paksiw. Sige, ikuha tayo man, ipaksiw tayo man. Tapadasan tayo man, no, naimas nga ipaksiw ato eh. Kasto yung lata, no, ipaksiw tayo. Antay nga, ikanti, na, ricados na niya. Nakakabig to gamin ko. Kompleto na gamin. At ricados na gamin. Ibig sabihin, kompleto ato yun niya. Kakabsat, gagayem. So, gagayem. Naimbag nga aldaw yamin. Gagayem, kakabsat niya. Ingat, God bless. Ayatin kayo amin nga ako. Kakabsat, gagayem. God bless.